Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Райондин 90 лагьай йисан юбилейдиз чна чи райондин уьмуьрда, тарихда гел тур инсанрихъ галаз суьгьбетар тухузва, абурухъ галаз гуьруьшмиш жезва, абуруз мугьмандиз физва. Къе ихьтин вичин уьмуьрда район патал саки вичин уьмуьр бахшур, уьмуьрда районда хьайи вири вакъиайрин шагьид, вуч активный иштиракчи, партиядин, комсомолдин ветеран, зегьметдин ветеран, гзаф йисара алай вахтундани чи районда физвай гзаф мярекатрин иштиракчи, лугьун чна, активный иштиракчи тир Велимет халу Керимов Велимет Алиметович я. Къе чун адаз мугьман я. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Велимет халу, чаз чизва куь мукьвара хайи югъни куь 80 лагьай, 80 йисалай алатун саки, лугьун хьи, куь чи райондин тай я. 1929 лагьай йисуз чи район арадал атанва. Куь са тӀимил геж хьиз, чаз и документра аквазвайвал, 36 лагьай йисуз куь дидедиз. Чаз сифте нубатда куь уьмуьрдин делилар, куь гьина хьана, диде-бубайрикай ихтилат авун кӀанзава куьрелди. Гьуьрметлу ксар, чи лезгийрин пословица авайди я: икӀуьд такурдаз ширинди тӀям чиз жедач лугьудайвал. Дарвал такурдаз и къадри чиз жедач лугьуда гвенвилин. Заз вири акуна, чан хва. Заз акуна, зун хайи 15 халай зи буба кьена. Са дидеди чун гьа дяведин, гьа четин вахтара кьуд стха, и кьуд вах чун арадиз акъудна, вири бахтлу хьана, вахариз секинарна, вири хьана, чун эхирдал аламукьна кьве стха: Керимов Алим, Керимов Велимет. Ну, вири крар галайди инсандин уьмуьрдихъ. Ахпа акуна заз, са ам дяведин яцӀара зун аял я, заз гьикӀ лугьуда, эвакуированный абур акъатна садлан инсанар Россиядихъай, чи районда, райцентрдиз, фургъунар, гьахьтин еке туькӀуьрнавай къвалар хкажна са жуьрединбур тир, са патахъ кал квай, са патахъ яц, или как его, вот, гьахьтинбур акуна заз, чан хва. Гьабур квачиз заз акуна, агъа центрдал радиоузел алай тир, Касумов Альберт, абурун дах тир радиоузелдин чӀехиди. Гьа двухэтажный кӀвалер тир гьабурни, гьа кьурарик къаткана, как будто ибурал гьикӀ лугьуда, цекверин луж алайди хьиз нитӀре кьуна халкьар. Дяведин йисар. Дяведин йисар, самый разгар. И чи кьве рекьин хивени гьа гьакӀа инсанар, са еке итимар, яраб лугьуда заз зи рикӀяй, ибуруз ярагъ ваз, стӀал ваз алай чка чизвач, акай чеб гишила, къарагъ тежез рекьизвайбур тир. Гьабур къвез, фургъун гвай, военкоматдин лугьудай тяжеловоз, балкӀанар квай фургъун тир. Валлагь, чан алайбурни, муькуьбурни, кьейибурни, гьа вахрай хъийиз вегьез, тухуда абур хьиз гила, наверно, быстрее всего захоронили их. Куь гьа вадида и кӀвалера яшамиш жезвай тир? Агъа патал Ленин куьчеда, вот гьана авай тир, напротив Марат, гьанал аламач, анвач зданияр. Ахпа, чан хва, гьахьтин кӀвалахар акуна. Гьабур алатайдалай кьулухъ чи районда действительно халкьдиз фу гайи инсанар хьанва. Амачир вири, можно гьикӀ лугьудайди, гъилел алай тупӀаралди гьисабай жеда гьабур. Вот. Абдулалим бригадир Келбелиев, Саид бригадир, Абдулашим сорт участкадин бригадир тир. Амма Илязбеков Зиявди, Кьасумхуьруьнви, амма агъа патан Керимхан багълар, гьабурун бригадир тир. Ахпа Харманрал, гьанрал алайбур Жибраиловрикай тир. Са кьакьан яргъи итимар тир. АтӀа сорт участкада агрономвилер авур гьабурун дах Гьа и ксар тир Кьасумхуьрел вес аламайбур. Вообще, колхоз Третий интернационал гзаф известный колхоз тир. Гьам квачиз, гьа ксар гьакӀ фу гана, хкведа, зун гила 44-й годдиз школадиз фена. Жафаров Рибоба учительница. Вот, гьада гъуьлни завуч тир, завуч учебной школы. Ахпа кьуд-вад къуз тарсар гана чаз вири хьана. Вад къала, вад къала, ахпа дусказ чун чара авуна михьиз. Алидхуьруьн аялриз агъа атӀана школа, вини пата авуна детдомар. Чаз уже классар амукьнач. Чун хкана аниз колхоздин конторадин са кӀвализ. Гьана хьана са кьвед-пуд варз, ахпа гьанани чка хьанач, Рабият хала или бах, кьве аял галай паб тир дишегьли. Аялар гзаф авани а вадеда школайра? Аваз ацӀанвай аялар са бар тир. Ахпа стха Рабият бах лугьуз гьа кӀвалер абурукай тир язни. Алатна фамилияр рикӀелай, Жигеровар. Ахпа гьа дишегьли кьейила вадеда, гьадаз еке кьве гада аваз, чалай чӀехибур тир гьабур, между прочим. Гьабурни за чиз детдомриз гана, гьабурун кӀвале кӀелна чна са кьадар йисара. Гьанлай алатна, чун акъудна аниз. И Тагиров Рамазан, Керим муаллим чидач жир квез, русовед тир ам Кьасумхуьрел, маслопром, кӀаник маслопром складар квай тир. А винел кӀвалера, и по Ленина куьче, гила абуруз масакӀа лугьуз, Аминова куьче лугьуз исятда. Вот. Винел алай этажда са гзаф гьахьтин камаллу, хъсан, дугъри муаллим тир, ДаркӀушарви, кьуьзуь итим тир, гьада гана тарсар. Куь рикӀел, чаз чизва и куь Алидхуьруьн школа, советрин власть хьайила эцигайди, багъишламишайла, зун хквезва исятда. В конце концов, дявеяр куьтягь хьана или куьтягь жедай кьиляй, хквезва чаз дяведа кӀвач галачир Гьабибуллагь ими, фамилия Айдабековы. Гьа касдиз передовой колхоз я, шарабан авай тир, файтун лезгидалди. Вот, гзаф требовательный председатель тир. Гьа касди агъанал школаяр эцигна. Школаяр эцигна, чун уже регьятвилик акатна, чаз чи хуьруьн кьилди школа хьана. Вот, гьич рикӀелай тефидай кӀвалах я. Недавно примерно гьа школаяр, и цӀийи школаяр эцигдай вадеда, вот, и чи Нариман Шамсудиновича просьбадалди, зун как ветеран, как ам яз, заз, бес лагьана, за Велимет халудихъ галаз къван вегьеда лагьана. Вот. Зун шад я, зун активный инсан я. За 16-йиз парторг авуна Рычал-Суда. Кьуд кас коммунистрикай за 38 кас авуна. За гафарай гафар къвезва, вири дуьз жезвач. Ахпа стха, гьа къван вегьена, вири хьана. Зун йикъара фейи вадеда, яда школаяр уже акьалтна. Это вообще гайи ихьтин гун инсандиз садни авай туш. Гила зун са чуть-чуть кьулухъ хкведа, куьне заз багъишламиша. Къаткана зун юлдаш. И Сулейман Керимова паяр гузва. 5000 манат пулар гузва, гъуьрер гузва, жуьреба-жуьре апельсин, мандарин, банан, муькуь ихьтинбур вири аваз, виридаз са кьве пайник зун акатна. Ксай мисих как коммунист, ему болеет за душой. Хиялар физва. Кьаз зи рикӀел, яда лагьана за. За атӀа вилик Рычал-Суда кӀвалахдай вадеда, Труд газет, за выписываться газет тир, редакторриз кхьейва Труд газетдиз, за Рычал-Судиз хабарни авачиз кьве прицеп къачуна, газар хкида. За Рычал-Судиз кьве КамАЗ къачуна. Гьа Труд газетдиз кхьиз, чун авай положенияр икӀ я, икӀ я, чаз машинар гузвачир, авачир, чун, вот газ чаз поставлятьзавайди я, Кисловодский нарзанный заводдай гвай машин куьгьне ЗИС я, кьуд машин, вири куьгьнебур тир, станкар рахадай кӀвалах авай туш, Прага, 13 йисуз хьана Герейхан совхоз гадарнавай Прага машин, гьам восстановитьна за адал кӀвалах. Санбар кӀвалахар жезва куь, наверное, задержка жезва. Газетдизни гьавайди къуват авай, газетдиз яб. Гьабуру куьмекдал чаз гана. Къе чухсагъул, валлагь, гьа школа акурла. Гьам квачиз зун и йикъара икӀ райондал, и кьил, газа пул гуз, абур гуз фейивайди яда, яда агъанал сброшенная земля. Примерно гьа гьакӀ агъа жабар базла, гьада агъа къазмайра кьуна, гьанра кьуна, рекьер, патар, вири тротуарар, абур, ацукьдай скамейкаяр, гуьрчегвал акурвайди яда районда, са сифат гъанва, дуьз гъанва. Вот. Хтана атана алай, ветеринарный абур алай, конторар алай чка, муькъуьн кьиле авай. Я гьанал туькӀуьрна аялриз площадкаяр, абур скамейкаяр. Я хтана майдандал хтайвайди яда анал, школада анал Сулейман паркуна туькӀуьрнавай чкаяр акурла, зун гзаф шад хьана. За гьеле-меле, честное слово, зак ихьтин тариф ийидай, им икӀ я, атӀа икӀ я лугьудай хесет зак хьайи туш, жен ийидай туш. Гила заз, зун мажбурлу я, гьакьван заз гьуьрметлу, заз гьакьван кӀани кас я и чи Нариман Шамсудинович. Сад лугьудайди, ам сифте хьанмазди зун физва взносар гуз партийный. Фидайвайди яда, им экъечӀна физвай Дербентдиз, вроде вичин кӀвалах им авай. Ахпа Вилимет халу лагьана, вун зи кьилив къвезвай, зун элкъведани лагьана. Зун икӀ, чан хва лагьана, за чухсагъул лагьана, за зун партийный взносар гуз квез фидай сефер хийирлу хьуй. Валлагь, Аллагь рази хьуй лагьана за. И гаф заз къени гьам гьинал эцигда, гьикӀ ийидатӀа заз чизвач. Вун гъавурда дуьз акьукь. Вот. Гьакьван заз гьам гьуьрмет. Зи хайи веледлай гьакьван гьуьрметлу я заз ам. Чаз са тӀимил кьван алатай вахтар рикӀел хкиз кӀанзава. Чаз и куь документрихъ галаз таниш яз чаз аквазва, инал чна ихтилатнавайди, квез авазва зегьметдин орден Трудового Красного Знамени, куь са шумуд сеферда Трудовой славы. Куь са шумуд пятилеткадин ударник лугьудай знакар авазва. Кьве сеферда куь райондин советдин депутат хьайиди я. Куь партиядин исятда чаз аквазва инал Зюганован къулна алаз ихьтин, куь гьадан терефдар яз, партиядихъ рикӀ кузвай кас яз. Къени куь гьа жергеда ава куь. Гьамиша ихьтин вилик-кьилик кваз куь, чаз са касди лагьана, дуьз кас я ам лагьана, Вилимет халу, чешнелу кас я, адаз чӀуру кӀвалах кӀандай туш. Чазни куь гьакӀ аквазва, куь ихтилатрани, куь хва Сергей, чи рикӀел алама, комсомолда кӀвалахдайла, чи второй секретарни хьайиди я. Ам первыйдиз хквезвай, багъишламиша, за перебивать ийи. Зи юлдаш белоруска тир. За армияда хьана, служить авуна хтана, фена мад председательдин руш тир. Хуьре авайди вири ирид итим тир. Юра вичи. Ахпа вири дишегьли я. Гьар са кӀвале, гьар са кӀвале 10, 12, муьжуьд дишегьли тир авайди. Вун Белоруссиядиз армиядиз фена амукьнани? Амукьай туш, зун тут же отслужил, хтайди я. Вот. 55-йдилай 58-йдал кьван зун служитьна. Вот. Ахпа, ну, гьикӀ лугьудайди, хъсан чӀагар рушни тир, председательдин рушни тир, абур я вири. Ахпа стха, гуьрчег дишегьли я, авазва чиз чкӀилар. Ахпа стха, зун основной сифте группа разминированиядихъ галаз хьана. Ахпа гьана заз отпускни гана, хтун авуна, абурда хьана, заслужиться хьана, хъсан хвена за машин, икӀ авуна лагьана. Ахпа стха, ирид итим яз, амма абур вири дишегьлияр яз, гьакьван четин положениеда авай тир Белоруссия. Вилимет халу, квез дяве куьтягь хьайи югъ гьикӀ рикӀел алама? Дяве куьтягь хьайи югъ зун миси ква. Экуьнахъ гузва передача, ахпа это, Молотов выступать жезва. Вот, освободился ещё то и другое, Сталин тӀвар тир, абур тир. Вот, шадвиляй шехьна вуна, вири вуна. Вот, абур хьана. Вот, экуьнахъ атайди заз ван, зи миси кумаз. Халкьар гьикӀ ава? Халкьар, я чан, гьа дяведа вири гъуьлер кьена, стхаяр кьена, гьа ада, ваз райондай тӀимил фена, шадлу тир. Яда экъечӀна, фидай вадеда кудай кӀарасар гъиз итӀанрик, и мукьвал алай чкайрик экъечӀна, дишегьлияр ягъиз-ягъиз чпи туькӀуьрнавай манияр, вот, жуьреба-жуьре манияр язва ма лезгидалди. Ягъиз-ягъиз фидай, шеле кӀвалаз ягъиз-ягъиз хкведай. Шадвал, гележег абуру вири хъсандиз истемишзава. Ну, гьа вадеда гьакӀ хьунани эхир. Ведь гьакьван канвай гьа гьукумат восстановитьна авуна, вири хьана, гьа шегьерар вири восстановиться хьана, вири хьана. Это огромное дело. Велимет халу, квез и ганвай наградаяр, гьабур куьне инал ихтилат авуна, гзаф пай Рычал-Су заводда кӀвалахзава. Вири Рычал-Су заводда. Вири Рычал-Су. Чаз гьа заводдикай хьама, исятда гьелбетда, Рычал-Су завод акунар лап дегиш хьана. Виликдай гьикӀ тир, гила гьикӀ я? Рычал-Су завод, конечно, а вадеда гзаф четин ийизва. Совет гьукумат аватӀани вири. Гьамани икӀ хьана веда са министерство, гагь министерстводиз жеда, гагь агропромрал Ростовдал гьалч хъувуна. Эхирдай чун мад и чи агропромрал Дагъустандин гьалч хъувун министерство хьана. Ахпа, ну, Рычал-Су гзаф авторитетни, вири рабочияр, работникар гьанз къвезвай тир, вучиз лагьайтӀа пул, оплата сумбар ава. Чешмедал яни? Чешмед за сифте кӀвалах авунва, зун кьабулнавайди Рычал-Судиз, чан хва, Шабанов Мегьди Шабанович, Нисрет муаллимдин буба я. Гьада гьикӀ кьабулнавайди зун. Гьам директор тир, яни? Гьам директор тир. Гьар акур кьван, гьар акур кьван Шабанов заз ам ийиди. И мад гафарай гаф жезва. КӀвалер эцигна зи куьтягьнавайди я, ам я, вири я. Гьа и кӀвалер. И кӀвалер. Ахпа стха, агъулрай неси аваз хтанвай машин, акъваз са юргъ, вучни, бегьем трамбовать тахьанвайди, чаз ксудай чка, эхир дакӀар акъвазна, юлдаш, Сергей гужахда аваз. Вот, зун са дакӀар, гьикьван акъвазда кьван. Эхир за Махачкъаладиз физвайди, желудком я болел, сильно страдал. 83 килограмм вес авай зун хтана 58 килограммдал. Ходил на ветер и гулялся. Ахпа дусказ, ахпа физва, а вадеда и трассаяр абур авай тушир, Махачкъаладиз сусаздай несияр, Мамедкъалаяр тир, атӀа абур тир, Къаякентар тир, Къаякент вокзалдикай яни физвай тир, фидалуни. Гишилова, гьикьван ам жеда. Фена зун аниз, ресторандиз, тӀуьна за первый, второй, третий, яни вири тӀуьна, за тӀуьни кьий лагьана за. РикӀ куз, вири жога жез, куз хквезвайди, экъуьцзвайди вири. Ахпа ягъадач, зун экъечӀдай вадеда, инал Рычал-Суяр эвичӀзава. За ида манат гугузва буфетчидик. Заз яд це хъвадай. Ида кьуна вад бутылка гана заз. Хъвазва, ацукьзава, хъвазва, ацукьзава. Куьмек жез. Куьмек хьана, яда, яраб лагьана за, икӀ я жал. Фена Махачкъала несиярни сдаватьна, вири хьана, куьтягьна хтана. Зани и Къазибег халудиз лугьузва, за икӀ, икӀ хьана лугьузва, Рычал-Судикай за икӀ. Ам лагьана источникдай авач. Фена источникдай къачуна сырзаводдай флягаяр, гьахьтинбур, тиниярни гьадал ширна, хуьрекни гьадал авуна, вири гьадал ийиз хьана. Мад Шабанов алатзавач. Чан хва, хъша. Хтана. За лагьана, за це заз машин хьана лагьана, за зун хкведа. Заз чара жезва муьжуьдакай. Гьалай хтана зун башламишна. Вот кӀвалах ийиз Рычал-Судиз. Гьа куьне крокодил зис лугьузвайди гьадаз. Орден квез гана, орден Славы гьана гайиди яни гьа? Гьам гьи вахтунда гайиди? Амма инал кхьенвач ада. Гьамна гьа вадеда Рычал-Судин Агалкьунар авазва чаз, яни? Агалкьунар авазва, вири ва. Чи райондин чӀехи текарханайрикай сад тир инал алай консервный завод куь патав гвай тир. Тир. Гьам гьикӀ рикӀел ала, гьам исятда амач. Гьам гзаф зурба переходящий знамяяр, СССР-ди къачуна. Яда ян, ян, ян очередьар машинри чаз икӀ ам амукьдачир вири патарихъай. Ахпа стха кӀвалахарзавай тир, гьакьван гьахьтин завод чкана, къе квез элкъвена. Вот. Ахпа анани директорарни дегиш хьана, абур хьана. Вот. Гзаф зурба чка тир гьам. АтӀа рабочияр хуьрерани гъайила, и чкадбурун бес тежез, вот, автобусра аваз кур хуьрер тир, СтӀал, Къазмаяр, СтӀалар тир, кругар гуз. Бес абур студентар хкиз, студентский городок эцигнавай тир специально. Вот. Эцигна Расулова, чухсагъул. ЦӀийи муькъуьн кӀане авайди гьа девирда эцигнавайди яни? И муькъуьн вини пата авай абур, агъа патан адан тарни цехар тир, тахтаяр, абур авай, вини пата студенческий городок тир. Расулова эцигнавайбур тир гьабур. Вири гьа кӀвалер, вири абур къена ама гьа кӀвалер, пана, вири. Вот. Гзаф зурбаз авторитет аваз, ам аваз кӀвалахнавайди я, хъсан кас тир. А Расулова заз лагьана, икӀ, Рамазан халу, лагьана, заз вахтанвайди армияда, кьве кам я инал зи кӀвалерал алайди. Ахпа лагьана, вуна, лагьана, иномаркайрал кӀвалах авурди яни? Иномаркаяр ваъ, лагьана заз, гьина ийида иномаркайрал? Шкодаяр хквез чаз чехскина, вакай кӀвалах жедани, лагьана заз. За, лагьана за, вирида хьиз ийида ман, лагьана за. Зун, лагьана за, агъа патал жедай кас туш. Ахпа Лилия Андреевна гьавайда технолог, Гаджибабаев паб. Им физва вуч Чехословакиядиз, курортдиз, отдыхать ийиз, Расулов. Ахпа стха Лилия Андреевна жезва и ана, иди чкадал. Кьудна Ярметов Абидуллагь, заготскот управляющий тир. Ида гуз чар, прошу его принять на вашей машине. Лилия Андреевнади, Гаджибабаев паб юкьван. Физва Ярметов патав акатна. Фейивайди яда, халудин лагьана, машин лагьана, Дербентда ава лагьана. Вот, пака хкведа лагьана, пака хъша лагьана, за вав гуда Ярметова. Хорошо. Ю, пака мах зун фейитӀа, Шихагьмед гада СултӀана кьабулизва. Шихагьмед тир, и складчик консервный заводдин. И гафар ванер атайвайди яда, Ражидни фена Шихагьмедаз лугьуда, цӀийи машин я, ви гада гьакӀ ава, Лилия Андреевнадиз лагь, икӀ я лагьана. Идан ахпа ганва ида чар, того отставить, этого принять лагьана. Яда гьихьтин торговля. Шофёрвал гьа девирда чиз еке авторитет авай. Гзаф, гзаф авторитетни авай тир. Гзаф автобусар гьабур авай тушир. Гьамиша жибинда пул авай тир чав. Нехъ хьиз. Вот. Ахпа вири райондиз чизвай инсанар тир. На пальцах можно было посчитать. Эвлимет халу, куьне инал гзаф инсанрин тӀварар кьуна ман. Бязи инсанар заз чир хьана, мумкин, чаз яб гузвайбурузни чир жеда, гзафбур чир тахьун мумкин я. Чаз куьне и чи районда куь рикӀел аламай хьтин руководителар, ихьтин къанажагъ авай хьтин итимар, гьабур рикӀел хкана куьне. Гаджибабаев, первый секретарь хьайи, Курхуьруьнви тир, за чидай гьалда. Гьадан девирда башламишайди лугьуз тарихда авазва и Сардархуьруьн исятда канал. КӀварчагъ дередиз яд тухванвай канал. Гьа девирда башламишай. Гьа вахтар квез чидани? Заз чида, заз чида. Аниз даже са юкъуз чун субботникдизни ракъурнавайди я, заготскотда аваз. Вот, ам ийиз, кӀвалахар ийиз. Абур вири организоватьна, халкьди гзаф зегьметни чӀугурди я, авун авурди я, хьун авурди я. Гьа къубу гил-гилалди, гила ама разровнятьна, ам авуна, гила заз чиз ина турбаяр чӀугвазвай хьтин. Гила КӀварчагъиз яд тухвана, ихьтин бетонди чӀуд-хъварар авуна, исятда хъвадай ядни жеда абуруз, дигидай ядни, гьа месэла виш йисарин гьабур бубайрин умудар тир, гьабур кьилиз акъатна. ГьакӀ чи бубайри мад гьам кьил. Всё равно фундамент ана эцигна, вири хьана, ну, а фундамент авайди кьилиз акъатнач. Авайди гьахьтин условиярни авачир, гьахьтин ракьун турбаярни авачир, гьукуматдикай акъатзавачир, электричествояр вирини эцигна, абур авуна. Вот. Абур са месэла за мад рикӀел хкин. Чи халкьдин уьмуьрда чилер зарзала, 66 лагьай йисал кьулухъ еке дегишвилер хьана, еке дагъдай вири хуьрер аранриз эвичӀна. Гьа и вахтар куь вилерай, куь авайди, секетими? Зун Кисловодскидай хтанва, газ гваз, гьазиста аваз. Ахпа, чан хва, адан болезнь. Инсанри гьикӀ кьабулзава гьа еке четинвилер, азиятар азалтна хьи халкьарал. Я, и чи халкь гзаф ихьтин къаматлу, действительно зегьметдал рикӀ алай халкь я. Ну, ваз Рухунри хуьр чизвайди, Пурар хиве алай хуьр лугьузвайди адаз. Куна Пурар алайди лугьузвайди. Вот, Вишинский колхоз тир гьам. Ваз гьана авай берекат чизвани? Ваз атӀа ама Зарбафи хуьр, Куркури хуьр. Известный. Садазни машин авачирвайди, полуторка машин гана, бес гьа Зарбаф, ама депутат, Верховный Совет СССР тир. Халкьди кӀвалахзава, зегьмет чӀугвазва. Бес вирида, вири колхозрал заданияр алай тир. Вири сифте жувал колхоздал алай заданияр гайидалай кьулухъ амукьзавайди, пайзавай тир халкьдиз. Зегьметни чӀугвазва, гьакӀ нени ийизва, вири гьар са колхозди, гьар са совхозди вичин зегьметдал вири алахьна физва. Ну, са уьмуьр хьана землетрясение, мажбур хьана переселять. Гьа гзаф, багъишламиша куьне заз, гзаф зурбадаказ ягъалмиш хьана переселять авунай хуьрер. Вучиз лагьайтӀа, негьтан гьа хуьрер гьа авайвал и гьукуматда къагъай кьван суудаяр, вири, кайи макьар я лугьузвайди адаз. Ам са шумудни са сефер жез хуьр канвайди я, кайи кӀеле. Ахпа, стха, гьакӀ тир. Бес ви хуьр, месела, Багъри хуьр, гьана авай гьевес, гьана авай гьава, гьа чилер къе вуч хьана? Вири гадарна, опустошать авуна. Бес гьана авай мал-девлет, лапаг ийиз фена? Хкана, къе яна гьаниз вири са шумудни са хуьр Новая Мака хьана, вири хьана. ГьакӀ я чи вири арандин хуьрер, вири гьа девирда. Са чи район ваъ, гзаф, цӀудралди чи райондин хуьрер, маса районрин хуьрер, Ахцегь район, Кьурагь райондин исятда аранриз ава, Мегьарамдхуьр райондин чилерал еке, еке. Гьа вахтар заз, куьне гьикӀ гьиссзаватӀа, акун кӀанзава куь вилерай. Куь гьа яцӀа хьана, куь машинар, заз чиз, куь шумудни садра гьа хъуьч затӀ дагъларай хкиз са рекьерани хьанвайди я, хьанвайди я. Даже за гила-гилалди амай тир, фекьи, гила кьена чӀилихъарви. 25 манат гузвай ГАЗ-51-диз кӀвалер хкудай кӀарасар. Вот. И жуван кӀвалахар авурдалай кьулухъ дашбашдизни физвай тир. Ну, алукьна физвай тир. ЧӀехидаз лагьана. Вот авайвал лагьана кӀанда. Значит, 25 манатдикай за 10 манат чӀехидаз гузва. Ну, а девирда къайдаяр гьахьтинбур тир, гьахьтинбур тир. Вот. Ахпа, тахьайтӀа ма кьвед лагьай сеферда фидачир, ма гьалтайтӀани гьакӀ са дашбаш. Вот. Ахпа, ну, а чӀилихъ рекьер ваз чиз, особенно Мехкергъан, Тамаркай, винел фидайвайди, гзаф опасный чӀуру рекьерни. Вот, яна кӀвалахар авуна, вири авуна, за ваз вуч лугьун, мад ваз гьихьтин абур аватӀа лагьа. И советрин девирда инсанар хъсан яшамиш жезвай вахтар, инсанри чеб ачухдиз гьиссзавай вахтар гьибур тир? Яда, инсандиз кӀанзавайди, вучиз чтенваз, хъсан алукӀдай партални хьайивайди я, вот, и недай фу я дуьздаказ. Ведь гьавайди я, чи совет гьукумат девирда гьар йисан кьиле передаватьзавай тир, чна икьван ижизарзава. Икьван ижизарзава. Вири шейэр. ИкӀ ава, икӀ ава. Вот. Къе гьам амач. Сандгай йисуз хкажзава, хкажзава. АтӀа кьил авач хкажна. Им гьелбетда, ина куь коммунистдин позицияни аквазва, куь наразивални исятда физва реформайрихъ галаз, кьан тийизвайди, гзаф халкьарини гьа кӀвалах, ну, рази туширди аквазва. Ну, куь коммунистдин позицияни, гьа терефдал алай инсанар гьелбетда авазва, гьабур чпи патай къуьн кутазва. Ну, иминрар я, инсанриз гьардаз вичин акунар авазва. Ну, квез алай вахтунда бязи инсанри лугьузма, жегьилар икӀ хьана, атӀа хьана. Куь патал дегиш хьанани жегьилар? Лап, лап дегиш хьана, чан хва. Чи девирда, примерно, чун аялар яз, ам яз, экъечӀна фидайла муаллим акурвайди я, чун обходиться жезвай тир. Гила абур амач. Лап чӀурузва положенияр, жегьилар ахъайнава, воля хьанва. Вот, чересчур воля ганва, нукьсанвилихъ туш. Къе вуч лагьай гаф я, вирида, яда са михьи сфера кваз дегиш хьана, чан хва. Яда, я урус авач, я чувуд авач, я азербайджанец авач, я лезги авач, чуру алачир. Ну, гьадакай вуч ийизвайди, вуч патал, вуч ийизвайди? Зун гила сторонник туш, ваз ван атанвайди Баркаван баде лугьуз. Гьа Баркаван бадед кӀвале ксанвайди зун рахуна, са йисуз за рахуна кӀелна ма, валдай классда. Вот. Халуйрин кӀвалер, кӀарар кукӀуцӀулрал алай тир. Вучиз кукӀуцӀулар вуч ятӀа? Ну, батлияр туш, кӀарас сухнавайди. КьегъпӀегъиз ван ийизвай тир. Ина авайди я, концертар жезвай тир, къвезвай тир вири хуьрериз, кинояр къалурзавай тир вири хуьрера. Зун гьана геж хьана амукьайвайди я, халудбуруз ван къвез кичӀела, и Умар авай муаллим, Умар. Халуд гада. Гьамани хуьре ме лугьуз, гьа Баркаван бадед кӀвале ксузвай. Хран, и пата хран кӀвал тир, и пата. Гьа, гьакьван будка яда. Гьахьтин михьи кас. Вот. Гьана хъфиз жедачир, кукӀуцӀурал ван авуна, халудбур ахварай аватиз кичӀела. Фена Умара кӀвалахай гъадал къаткида. Вот, заманаяр я ма, за ваз вуч лугьун. Амма на Баркаван баде лагьайла, заз чида, лугьузма, Баркаван баде кӀвачерал жив алаз хкведайди лугьуда, гьахьтин адаз кьиса лугьудан, риваят лугьудан, гьахьтин кас я лугьуда, михьи кас я лугьуда. Ахпа Рухунрин хуьрни гзаф известный хуьр я. Учёныяр, вири гьа заман, гьа Алиярни аку, Алияр абур вири, гьабурни чи мукьва-кьилийрикай жез. Вун Рухунрин хтул жезма. Хтул. Велимет халу, чухсагъул ихтилатуна. Ну, исятда девирар я, дегиш жезва, куь эхиримжи вахтунда куь шедарна, квел рази я алай вахтунда, гьелбетда, яш хьайила са тӀимил кьван маса къайдада квазвайди. Куь шад авур мярекатар, куь рази кӀвалахар алай вахтунда. Заз чиз вири чӀулав рангаралди къалур жедач. Виридавай сад хьиз алакьунарни жезвай туш. Я сад хьиз ялиз жезвай туш. Гила чаз аламукьзавайди рахунар я, но факт то, что чаз кӀанзава хъсан руководителар направитьна кӀанзава. Дуьздаказ, дуьздаказ гьа директор, воспитание сифтени-сифте школадилай къвезвай, чан хва. Вот. В любом случае, кӀваляй къвезвай, чан хва. Гележег гьихьтинди я, заз чиз, гьамиша чун Гележег чахъ хъсан хьана кӀанзавайди. Гележег хъсан, иншаллагь, девлетлу гьукумат авач. Бес вуч гвазвай кьван нефтепроводар, газопроводар, вири, это, вири чи девлет я, чи богатство я. Бес абурухъ пулни хквезвач. Гележег хъсан хьана кӀанзавайди. Ну, крар, хабарар тӀимил хьана кӀанда. Сагърай, сагърай, Велимет халу, квез чухсагъул, чахъ галаз къе куьне суьгьбет авуна, куьне гзаф инсанрин, чи районда хьайи гзаф вакъиаяр рикӀел хкана, гзаф инсанар, гьа, лугьун, чи районда чпи гел тур ксар я. Чухсагъул, квез яргъал уьмуьрар гуй, къуй куь рикӀ куь веледрикай, куь несилдикай архайин хьуй, квез сагъвилер гуй. Аллагь рази хьуй, чухсагъул квез, районный руководстводиз, заз, между прочим, инал поздравительныйяр гьамиша рикӀел алай кас я. Хтана новогодний абурни поздравленияр къвезва. ГьакӀни гьуьрметлу кас я. Чухсагъул, чухсагъул чӀехидаз, вот, Нариман Шамсудиновичаз, вот, а вуч дуьз ихьтин аял кьил яз лугьуз жеда за гьа. Гьакьван зигьинлу, гьакьван фикирдал, вичин адал зурба кас я ман. Сагърай куьн. Чухсагъул.